Remède de grand-mère contre la toux sèche. Qu'est-ce que la toux? Réflexe ou volontaire, la toux expulse de l'air venant des poumons, jusqu'à 900 km/h, en réaction à une irritation. Ce qui est indésirable est donc alors expulsé. La toux en elle-même n'est pas une maladie, mais un symptôme. On distingue deux grandes catégories, la toux grasse et la toux sèche. La première est dite productive car elle amène à expectorer, infection. La seconde en revanche est dite non productive en ce sens qu'elle n'évacue rien, elle a souvent une origine virale, et en général est le signe d'un début de refroidissement, mais ce peut également être dû par exemple à la cigarette ou à une allergie. Voyons comment appliquer des remèdes de grand-mère contre la toux sèche. Il y a plusieurs recettes. En voici quelques-unes ci-dessous. Avec celles proposées, vous devriez trouver votre bonheur. Le lait à l'ail et au miel, chauffez le lait, ajoutez l'ail pilé ou coupé en fines lamelles. Laissez à feu doux quelques minutes. Ajoutez du miel pour sucrer. Boire le plus chaud possible. Liens commerciaux. Remède de grand-mère contre la toux sèche, le radis noir. Le sirop de navet ou de radis noir, épluchez et coupez en tranches ces légumes. Les placer dans une assiette creuse, une couche de navet, ou de radis noir, puis saupoudrer de sucre. Faire ainsi de suite en terminant avec du sucre. Mettre au frais, couvrir à l'aide d'une assiette ou d'un couvercle. 2 h ou plus après, boire à la cuillère le jus qui se sera formé au-dessous. Le garder au frais car il y aura à nouveau du jus à boire plus tard. L'oignon dans la pièce, remède miraculeux, peler un oignon, le couper en deux, le poser dans une assiette sur la table de nuit ou sous le lit du tousseur. 30 minutes après sa toux devrait déjà avoir diminué. Le thym en tisane, boire de la tisane de thym non bouillie, avec du miel et du citron ou prendre séparément le citron. Les tisanes de guimauve, bouillon blanc, fenouil, mauve sont aussi très bonnes. Le citron, boire le jus de citron seul avec de l'eau chaude, avec ou sans miel. Après chaque accès de toux, boire une gorgée d'eau fraîche ou froide. Respirer de l'air frais. Pensez à l'air que vous respirez. Cela peut paraître surprenant, mais on oublie souvent cet élément de base. Il faut absolument respirer un air sain, sans fumée, sans poussière. Remède de grand-mère contre la toux sèche. Respirer à l'air libre. Quant à la chambre, elle doit être bien humidifiée. Pensez également à surélever un peu le matelas au niveau de la tête, ou à placer un oreiller supplémentaire. Matin et soir pendant 10 minutes une respiration profonde à l'air libre ou fenêtre ouverte est vivement conseillée.
Avant de dormir, buvez une cuillère à soupe de la préparation suivante, de l'huile d'olive avec quelques gouttes de jus de citron. Parmi les remèdes de grand-mère contre la toux, certains sont des conseils de bon sens. Ainsi, votre alimentation doit être non excitante. Évitez le café fort, le thé, le vin, le tabac, les épices. Efforcez-vous de gagner une certaine tranquillité d'esprit. Soucis, colère, jalousie, etc. ne sont pas indiqués. Détendez-vous autant que possible. Remède de grand-mère contre la toux sèche, le massage. Pratiquez le massage, pendant environ 10 minutes, frictionnez la poitrine et le dos avec les deux mains, du bas jusqu'en haut et de la colonne vertébrale à l'extérieur, demandez l'aide de vos proches. Clapotez avec la main ou les doigts lâchés et appliquez un massage des côtes avec les pouces. Pensez à nettoyer le nez, avec de l'eau de mer si possible.